aja lah. Bocah sekarang. Dasar bocil zaman sekarang gak ada akhlak. Om, lihat teman-teman saya gak, Om? Yang tadi rame-rame itu loh. Lu kenapa sih kayak gitu? Emang udah gaya ya. Aduh, bocah zaman sekarang ada-ada aja ya gayanya ya. Emang apa sih, Om? Ah, Om, ganteng doang. Duduk masih sendirian. Udah nikah belum, Om? Canda nikah. Anak siapa sih itu bikin resah warga? Aduh. Muka lu hitam kayak gemblong, hitam manis. Ah, bisa aja buncit. Woi, dorongnya pelan-pelan dong. Gak ada akhlak. Santai dong. Eh, si Tio kenapa tuh? No. Kenapa sih, Yo? Iya, lu kayak kesurupan. Tahu sih. Eh, tapi tiga, gue aneh deh sama diri gue sendiri. Kenapa kok diri gue kalau ngomong suka joget-joget kayak gini nih? Ih, lu ada obatnya gak? Ah, masa sih? Coba-coba, Pi. Pegangin pantatnya. Coba lo ngomong. Pantat lu kan udah dipegangin. Eh, kita main bola yuk di sana nah. Pantatnya goyang-goyang mulu. Iya lu, dia bisa goyang-goyang pantatnya. Lu tau gak solusinya itu? Tenang, gua ada solusinya. Tunggu sini. Lu pengen ngapain? Bawa yuk. Bener kok, ide lu memang bagus deh gue demi Alek. Eh, iya dong. Bagus nih. Coba dulu yuk. Masih goyang nggak pantatnya? Yuk, coba dulu. Coba. Coba dulu ya. Eh, main bola lagi yuk. Kayak kemarin. Hah? Pantatnya nggak goyang ke belakang, malah ke depan. Ah, bener-bener nih anak nih, mesti dirukiah nih. Ayo, cabut yuk. Ayo. Wah, ini gue gimana ini? Udah, woi? apa? Sebelah belakangan. Ya Allah. Wah, ini gue gimana ini, woi?